Mina ngumama uPatricia Chabalala ngikuntandane ngisebenza lezintandane ngikhangela abantwana abaphila nenhlupho ezitshiyeneyo. Inhlanganiso yami kuthiwa ivula indlela Guardians Open Care iseMpophoma ku-Ward 9 koBulawayo khona lapho. Namhlanje silapha sinxusiwe ngumeya wakoBulawayo okuthiwa yimeya Sitshiyefana. Sizokwemukela impahla azinika abantwana, ukudla, amasepa nje konke okuzancedisa abantwana kukhefu lekhisimusi yona lekhona khathesi. Njalo sithanda ukubonga kakhulu. Ngiyambonga umeya wakoBulawayo labo bonke asebenza lapho ngoba sonke isikhathi bayaphathisa noma kukuncinyane noma kunjani kodwa bayaphathisa. Basinika okwenza intandane lezi lazo zibe lethemba zazi ukuthi ziyafunekwa ziyathandwa ngabanye abantu ngoba isikhathi esiningi abantwana laba uyababona sebesilalele besiqoqolongwana beswela ukuthi umuntu uyasithanda kumbe kasithandi. Kodwa ngendlela abenza ngayo iCity Council yakoBulawayo iyakhuthaza abantwana labo ukuthi babuyele esimeni sabo bengaziboni bezintandane kumbe behlupheke kakhulu. Yikho ngitsho ngithi lapha silande ukuzothatha ama-donations ethu esiwaphiwe yimeya Sitshiyefana. Siyabonga kakhulu. Ngimele iStudio 7 yikoBulawayo nginguBathabile Masuku.